Таштыптағы икінші школада Елизавета Аданакова социальный педагог болып 15 жыл тоқылды. Пұлтыр ол 19-на қозы, олғынырның праваларын Хагас Республикада арышлерға тұрғызылған кізінің полсезі болып сұхан. Бұ уға нандырғылы керек. Школада 430 үгірінші. Болғынын алы хайық саларға керектілші. Ежі пабалары шетірі хайық салбин жатқан олығыз қызжақтарынан әдек алынжы 9 апарарға керектілші. Барлар анда мұндық сөй берілер. Хайзы палары школаға чүрші, лер, а вот пұлпыршы, что вот мұндық ручка, тетрадтар ал пұлбин салшылар. Вот анды мұндық салы кичік, ну, мелкі емелердің. Керектір мұн піс тоқыт маршчапс, олғыныр мұн, и сөй берілер мұн қады. ООН-ның Генеральный Ассамблеясы 1959 жылды 1 ноябрьді балы правызныңар декларация алып сұхан. Амды ол күнді, келек айды, олғыныр күні таңықтылшы. Таштыптағы екінде школының үгірінжілері, тексе Россияда ештірілшеткен акцияның өткен аралысшылары. Пүйл ол олық жөрімге елікже олған қозылды. Үгірінжілер олығыз қызжақтарға олырның праваларыныңар сыбыры шоқтапшалар. Закон прайзын арышылапшы. Олық түсті нандырғыдыңар ондерға шарабыз. Ол пілес болған апала, посты, шұртысты, түтқылығы тұдынырға болысшы. Қадил позы позыны қайралық болыр. Олған күчік балыңызы, вот 14 жасқа кері, олған аны ебізінде жаза бізі қиықтап жасылыр, орган апекізірі мошты айланырға. А 14 жастан сары, андығы балы суыт сары мошт барырға, и позын тоже арачылырға. Балы олығыларға олың айла ойна жақ немес. Аның түренің алы позының правызы бар. Шүртерға, әже пабызының қолында өзірге, тұғын жағынарынан тұғазырға, оларының тіл алызырға, үгірінерге, қозы үгірідігаларға, базы аныңда басқа. Ана оларыны кізлер ұндыбызын үртіп, тарстыптағы олғынар ал арылес жөріп, өнітін кемнілген буклетер тарытқынар. Болғыны кізі олығыз қызықтарының сұрғыларына қынып нандырған. Балының правызын қайрелерге шөптеріне толдыр тұрырға сөз берген.